vaca? ¿Por qué lo tienes colgando allí en la pared? ¡Ven aquí! ¡Ese no es cualquier cuerno de vaca! ¡Fue el cuerno de pezuña ardiente! ¿Recuerdas cuando trabajaba en el muelle? Vino en una embarcación. Lo vi y me pareció un simple cuerno hasta que el subastador mencionó su historia. Me agradó y decidí ganar la subasta. Ni le recuerdes a tu abuela. Aún le sigue dando coraje. Abuelo, entonces, cuéntame una historia. Detrás de esa historia, hubo un gran héroe barbado de estatura baja que defendió a su pueblo de aquel monstruo con cabeza de toro. A veces, el sudor no es suficiente para estremecer el hierro. Somos hijos del forja azufre. Antes de nacer, nuestras madres expusieron el vientre ante el fuego, mientras las brasas nos daban la bienvenida al mundo. Nuestro deber será levantar los cimientos de estas grandes montañas vestidas de acero, recibiendo el calor entre nuestras tostadas barbas hasta reposar con la escarcha del invierno. Allí sellamos con el puño cenizo el corazón del carnero, donde emprenderemos nuestras capacidades de ascender hasta las cúspides del mundo y gritar con gran bramido que la gran Krastewi nos derrame su fortaleza. Que los bosques nevados estallen ante nuestro martillo. Norhata, la desolada tierra que se eleva por encima de nuestros yermos. Con empuñadura maciza, aferramos nuestro corazón y nuestro martillo ígneo a dar todo por nuestro gran legado. ¡Sí, que es lo mío! Pues si de algo estamos conscientes, es que no permitiremos que pezuña ardiente profane nuestras vidas. ¡No más! Ese demonio con cabeza de buey será machacado. ¿Oíste? ¡Serás machacado! Interesante, abuelo. Hay tantas cosas que contar sobre el Dirian que los años no me bastarían. Ahora ayúdame a colocarlo en la pared y con mucho cuidado. Sí, abuelo. Te quiero. Y yo a ti.